sa bugos ng pamilya, labi-labi sa Amerikanan, nag-atipan kadya. Sa diin, nagakalipay kami, nakatingod kami. Kaya nga hapon sa anang kaadlawan, kagagalaon ni kami og Ginoo nga maka-angken pagitana kang duro nga makatuligan sa ana og Ginoo pagkabuhi sa sining kalibutan. Salamat gid tungod kadahil ikaw nga pakamaayo kaandang pamangitanan, kaandang kabuang pangabuhian, bisan pa og Ginoo kaandang makinangana adlaw-adlaw. Dalayawan ikaw nga sabihin ginahalin ng kagtanan nga butang agad nahimunan ang anda og Ginoo mga handom kag plano sa kabuhi labi daging siyang kaysiyan sa diin Ginoo pagabahay tana og Ginoo nga makaangkon pagbig ang imo pagpakamaayo bisan pa sa ana nga pagtuon kag sa ana nga handom bless Father God kag ang plano ka ana magdikanan. Bless Ria agad maangkon na kag matigayon ini paagi sa imo bibig. Dasari gid kami og Ginoo nga ikaw gid atipan sa bugos ka panimalay dahil sisel kag nga bana nga sa diin ubra o isa na kami nalawas, isog ko kabakod, agad sa diin. Hindi nang lagi ikaw o Ginoo malipatan, tugtog magkakabuhi sa darga sa kalibutan. Tungod dyan ikaw, permit sa anda nga atupad nga nagpabatyag ng iyong presensya, agad na ikaw, pasalamatan sa panangitoon, dayawan ikaw, pagpasidunggan, tungod kang naangkan na nang ma-blessing rin kanimo pagtungod kang imo Ginoo nga pagsabat kang anda Ginoo nga mga pangamuyo sa pag-angkan Ginoo kang may bilawas ka bisan pa sa pag ang sabat nimo kang andang mga pangamuyo nga sa dina ang maplano kag andang mga handom matigwa tigayon sunod sa imo kabubutan. Butang kadyang hapon magatyagan ni siya ang iyong presensya bisan pa nga tana bata pa agad Ginoo magakalipay ka na Ginoo sa pagkilala ka din subong ana Ginoo personal Ginoo. Maliyawan dito o Diyos sa kadyang hapon nga tingab kami. Pabili ikaw sa kadyang panimalay bisan pa nga bugos panimalay kang amar agad sa God na proteksyonan sa tanan-tanan. Magburugto, maghinablos kag na magkisan bisan pa sa andan mula kang lulo ikaw Ginoo gid ang magtugro kananda kang mayad dalawa. Salamat sa probation. Dahil mo ginawin palambot para sa kapananda. Yung tanan, amang desarib na itugyan, bisan pa o Ginoo, sa palaabuton nga tinion sa diin nga magbalik sa Manila, Father God, ang amang pangamuyo, sip and sound, na-travel, kag bisan pa, kahaya sa mismong talagman, sa kagabuyan, bisan tugtog kadangan sa doon ang napagagatuan, mayad, Ginoo nga kanakayon, halin sa sarakyan, nag-aagit sa ibabaw kang yuta, tugtog sa mga sarakyan, nag-aagit sa ibabaw kang tubig. Ayun dyan sa tanan himuan, gano'n na pangayon naman, ang pagbindisyon, agad, ang kalipay, ang nabagyagan gikan dire sa imo, hindi nandagin mo. Kay Christ Jesus, ginatugan tanan, ginadayaw ikaw, kanyang hapon tungod sa pagkaon nga imong ginugin-bless, kanyang panimalay agad matigayon, paghandaan, ang birthday ni Sian, agad mo ikaw pasalamatan. In Jesus' name we pray, Amen. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to